Адӕмы культурӕ йӕхимӕ исы сыхӕгты ӕмӕ дард дзыллӕты фӕлтӕрддзинад. Алыхуызон культурӕты ӕнгомдзинад хъӕзныг ӕмӕ парахат кӕны алы национ культурӕ дӕр. Фӕлӕ ис ахӕм культурӕтӕ, кӕцытӕ кӕрӕдзимӕ сты тынг ӕввахс. Дзӕуджыхъӕуы национ наукон чиныгдоны ацыд проект Ирландийӕ Ирыстонмӕ. Мадзалмӕ хуынд ӕрцыдысты музыканттӕ, ахуырадон уагдоны студенттӕ ӕмӕ музыкӕмӕ ӕввахс чи у, ахӕм адӕм. Проекты руаджы адӕм базонгӕ сты Ирландийы ӕмӕ Ирыстоны национ инструменттимӕ ӕмӕ сӕ равзӕрды историимӕ. Ахӕм дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ арӕзт вӕййынц алы аз дӕр, ӕххуыс сты адӕмон инструментты ахадындзинад раргом кӕнынӕн. Проект конд ӕрцыд Националон наукон чиныгдоны аивады хайады хъӕппӕрисӕй. Программӕмӕ хаст ӕрцыдысты лекцитӕ, дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ. Существуют Ис алыхуызон культурӕтӕ, кӕдон кӕрӕдзимӕ сты тынг ӕввахс. Ахӕм ӕнгомдзинад ис Ирланди ӕмӕ Ирыстоны культурӕты хсӕн дӕр. Сӕ ӕмгуыстады истори у мидисджын. Баст у историкон, таурӕгъон, лингвистикон ӕмӕ музыкалон къабӕзтимӕ. Ацы мадзалы фӕлгӕты фӕнд кӕнӕм иумӕйаг ӕууӕлтӕ рабӕрӕг кӕнын таурӕгъон ӕмӕ музыкалон культурӕйы.